This is the first part of a two-part podcast. Toi te Arapūoru Sounds. This podcast is in te reo Māori and English. E ngā reo, e ngā mana, rau rangatira mā tēnā koutou katoa. You're listening to He Reo Tahito, a podcast for Sound Centre for New Zealand Music, Toi Te Arapūoru, ko Crystal Edwards ahau. It's been a great honour to speak with some of our leading experts on mōteatea in Aotearoa. Today I'm talking with Dr Taiarahia Black, nō reira, areare taringa mai. E, ko Tūhoe, ko Te Whānau Apanui, ko Ngāti Tūwharetoa, Ngāi Te Rangi, e, ko Te Whakatōhea hoki. E, ko Te Upokorehe, kāre i tawhiti atu i tō mātou kāinga. Anei au kei konei, kei Ohope nei, e, kei waenganui o nā Pākehā e noho ai, kia kore nā Māori e haramai ki te whakahōhā i a au. I noho māua, i kuraina au ki roto o Ruātoki, ā, ka, ka mea mai ō mātou mātua ki tō mātou reanga, ā, pai tonu kia ako koutou ki te kōrero Pākehā. Ā, ka tukuna tō mātou reanga, me te reanga o mua atu, me te reanga o muri mai, ki ngā kura Māori noho nei, nē. He nui tonu o mātou i roto o Ruātoki, o roto o Tūhoe i haere atu ki konā ki Hukarere, i Hato Hōhepa, ki reira whakaladies-tia ai. Te hokihana mai pēnei kei te prop nei, nē. Um, engari, uh, ko Turakina anō hoki tētahi o nā kura ki roto o, āra, ki Mātene. Um, Nā, ko tō mātou reanga i kuraina mātou ki Tīpene, ā, i roto i ngā tau whakamutuna o 70. Ā, i reira au i te wā i reira nā Naughty Boys rā, Shane Jones mā, Hone Harawera, Te Ururoa Flavell, kino, kino katoa wēnā tāngata. Waimaria tō mātou reanga, pakeke mai mātou i roto i wā tō tātou reo me ō tātou tikanga. Engari, mai anō tērā he tikanga nā Tūhoe, kia kaua e tawhiti atu mai te kāinga. Kāre hoki mātou pirani ki te Pākehā. Oh, he Pākehā taku wahine. Engari, i te wā i a au i Tīpene, ka hoki mai au ki te kāinga i nā hararei, kua kite au kua mate ētahi o nā pākeke mōhio ki nā kōrero, mōhio ki nā kaupapa. Ana, kua pātai au ki aku mātua, uh, ki au, ha, kei whea kē te koroua e kōrero rei te kōrero, e te waiata i waiata reia. Oh, kua mate. Ana i reira e kōrua, 16 taku pakeke, ka tīmata te huri o taku hinengaro, ka pātai au ki a, Ki te mate atu te reanga rā, mā wai rā e pupuri, e kohi? Nā te mea hoki mōhio ana kōrua, ka tū te reanga pākeke o tērā wā, kāhore he ārikarika, nahoro noa iho mai te kōrero. Ana ko mātou ko ngā tamariki kai reira e haututū haere ana i roto i te, ngā mahi haututū. Ana, ehara i te mea ko au noa iho te mea i te kōrero pēnei. Te kōrero o mātou pākeke ki a mātou, haere ki te kura, ka ako, aua e tuhituhi reta whaiāipo ki ngā kōtiro o Wikitōria. Well, rahi tonu mātou tuhituhi reta. Koina te tino mahi. Nā aua mahi tuhituhi reta whaiāipo rā, ka mōhio mātou ki te tuhituhi reo Pākehā. Hoki mai ki te kāinga, ka kī mai o mātou mātou. Ko mōhio anō koutou ki te kōrero Pākehā, whū! Atu te atu te reta, arā, darling, I love you. Kare nō nei mātou e mōhio ki te kōtiro rā, nē? Kua waea mai te kuia o te tamaiti rā ki tō mātou kāinga. Kei whea tō tama? Tērā purari tama kei te tuhituhi mai ki taku mokopuna. Oh, oh. Engari, engari, e kōrua, i mōhio ahau, must be, kei te tika taku kōrero. um, I reira, i reira kōrua, ka āhua tomo ake te whakaaro ki roto i a, ana koinei te mea kīia nei, te pae pakirehua, ne? Mm. Koinei te inquiry mind, ne? Ana ka, ka hoki mai ki te kāinga, ka mahi nā mahi a nā tamariki, ka mahi nā mahi o te hapori rā. Engari, he, he momo whakaaro kei roto i ahau ināia tonu nei. That inquiry, critical thinking, what is happening here, me pēhea e pupuri ai nā mea rā. Nā, ka kōrero au ki aku mātua me aku hoa, ko kī mai rātou, what are you smoking? you know, he ngā momo kōrero e. Ka mea mai rātou ki a, bro, bro, nei kē te mahi, ara, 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 te panekoti e haere rā, ana te inquiry. And I had to agree with that. Yeah. Whakaae atu koe. Nā, te kaupapa e kōrero ai au ki a kōrua i ēnei mahi, mm. you know, te mahi nahau, mm. because ki ahau, te mahi nahau and te mahi rangahau, me haere tahi rāua. Mm. Ka kore ka pērā koe i a Wayne Nutter rā ko Joe Te Rito. Tūturu. Tino! Wayne, Wayne te taua ko tauira kairani i te wā i au i Massey. Oh. Tino mōhio au ki a ia. And ko Joe i te mahi ai e tana kairani i taua wā rā. Um, so, he, ki ahau nei, he, he momo koi anō te hiana i te whakatakoto i te nahau o te kōrero. Tērā taha o mātou, te taha nahau mō Te Whānau Apanui. Mm. He, he Delamere kei roto i a mātou. And ka tūtaki ana te wā pakeke mai mātou, taha i o mātou koroua, mm. kuia ki roto o Te Whānau Apanui. Nahau. Mm. Mehemea tūturu te tangata ka kataina e rātou. Ne? And, uh, you know, koirā te āhua. And then, uh, te wā haere atu mātou, te wā i a mātou e tamariki ana ki roto o Te Whānau Apanui, ko kī mai nā Whānau Apanui, Ooh, rara, burari Tūhoe nei, ara mai, serious business. Ana ko hoki atu mātou Tūhoe, ooh, rara, Whānau Apanui, ooh, whāna ko hika te mahi a te iwi. Pai kare. I, i pakeke mai hoki mātou i roto i te 28. Mm. Te, mm. te 28 Māori Battalion. Mm. Ana ko tō mātou pāpā, um, ka haramai nā hōia, i a wā i a mātou e tamariki ana. Nā, kareke tātou e mōhio i te uaua o te ao ki a rātou nā hōia. Engari ki te noho koe ki waenganui o te 28, ka rongo koe haruru ana. Nā, you know, kei te maumahara tonu au ki te koroua nā, uh, ki te padre o te 28, hui te tau huata. Yeah? Te wā tūtaki au i a ia, you know, ka, ka mōhio koe he tangata mana. Engari, te kupu tuatahi, he nahau. He nahau. He nahau, yeah. Uh, and, uh, and uh, koira te āhua i pakeke mai tō mātou reanga. Ko tētahi o ngā mōteatea ka kōrerotia e tātou ko te mōteatea i titoa e Rua Kēnana. Te tau 1900. Ana, nāu tēnei e, mōteatea nā Huia, me tō tamaiti hoki. E, kei roto e whaka, whakahua ana nā Iharaira, ne? Nā, koirā tētahi o aku mahi i, i whakaaratia au i roto i ngā tau waenga o the 1970s, mm. uh, ko te whakakao. Uh, nā te mea hoki, nā roto i wērā momo mōteatea, E mōhio nei tātou, ka whakakitea tātou ki ngā mahi a te Karauna ki a tātou. Mm. Pērā ngā mahi a te kōti, eyewitness accounts. Eh? Yes. Pinepine Te Kura is an eyewitness account of what him and his people were being subjected to. Ngā mahi a te Karauna. Mm. Uh, ka tū au, ka korikori, ana ko te pukapuka e tuku atu au ki a kōrua, uh, mō te, te tapatoru, the trilogy, ne? Uh, uh, the trilogy. Um, Uh, ko tēnā pukapuka nā Wīrani Pēra. Ko Wīrani Pēra te, te pou tikana o te Hāhi Ringatū. Nāna i tono mai kia, kia tuhia he pukapuka mō te 150 hei whakanui. Mm. 150 tau. Nā, i haramai te Hāhi Ringatū uh, ki konei, ki um, Wainui. Nā, mehemea kōrua ka haramai ki konei, ka heria kōrua au ki taua marae. Koina te marae whakamutuna. o Te Kooti Arikirangi Te Turuki, nē. Mea hoatu e te Karauna te whenua ki a ia, nā te mea kua mōhio rātou kua hē rātou ki a ia. Ana kāre hoki a ia e whakaaetia kia hoki atu ki Tūranganui-a-Kiwa. Ana kei konei te marae. Nō reira, hoki ake 30, 40 tau, i reira au e rekōta ana i ngā kuia koroua e mōteatea ana i aua mōteatea rā. And that's been my life. The philosophy, the tikanga, but it's evidence-based, and ināianei, ināianei, and mai i te wā i whakaputa tuatahi e au te rauemi mō ngā mōteatea, te tau 1981, 82, I put out a publication, He Kohaki, and kāre pea kōrua e maumahara, the PEP schemes when I was at Massey University, I got them to pay for the publication. So, all of the recordings me ngā mahi rangahau mahi e hau i ngā tau 70, I put it into a publication called He Koha Ki, and there were 27 publications, 27, 27 ngā waiata i roto rā. Now, ko ētahi o aua waiata rā became the evidence o ngā raupatu a Tūhoe, a Te Whakatōhea, a Āti Awa, rā. Ā, i tērā wā kāre au te mōhio. Ki ahau, he taonga noa iho, me kohi. And it gave me access to go and see the mokopuna, te kuia's mokopuna anyway. E, e kui, a pēhea te mōteatea, he aha te whakamārama? Mataku au, i uru mai te mataku ki roto i a au, kei ngaro nā taonga nei. Koina, te, koina i tīmata ai au ki te hīkoi i roto i a mātou ki te kohi i nā taonga nei. I mataku au i te mea, kei te rono ahau, kei te matemate atu nā kuia koroua mōhio ki nā taonga nei. Mataku au, kei haramai te wā kua kore nā whakatipurana e whiwhi i nā kōrero pono he aha i tito ai nā mea nei, he aha te wairua kai roto, he aha te whakamārama o nā kupu kai roto, e tuhia ana te kaupapa mō wai, e, he aha nā whakaritena kai roto, he aha te tohu kai roto i taua mōteatea. Um, mai anō i a au e kura ana, he pai ki a au te literature, ne? Ana, he mōhio ahau ki ngā mōteatea a Shakespeare, Shall I compare thee to a summer's day? Thou art more lovely and more temperate, Rough winds do shake the darling buds of May. Arā, ne? The balcony scene, ne? Romeo rā ko Juliet. Piki atu rā Ro, uh, Juliet i te parani, ka titiro iho ki nā, ki nā, ki nā whetū. Kei raro rā Romeo, ho, ho, he aha, he aha te kai kai konei? Ana, ka kōrero rā Juliet, ha, Romeo, Romeo, ho, kia tere. Ah. Now, I can give you a good example. And there were Byron, Shelley, these were all poets, Wordsworth. These were all poets that I took the responsibility of reading myself. It was nothing to do with education. It was just, and then I started making the comparatives in our mōteatea Māori nei. Because at the time, all I knew was, hei tira tira, te poti me te whira, ne, ka peke te tau i runga i te marama, ka katakata te kuri. Now, that spurred me, that inspired me. That was the inspiration. I went, I love that. And then I read every literary pukapuka on poetics. 2,000 years ago, 2,000 years ago, 2000 tau nei, ka whakaeketia te whenua nei a Atene. Now, Athens, Athens is at the south of Italy, ne? Kei raro just a small island, Atene. And I read all about Plato, Aristotle, ne? Socrates, even before I went to university. I also locked into Tuini Ngāwai's Naunoi Pēwhairangi back then. Nā, tētahi kui o mātou, tohunga ki te tito waiata, ko Hine Pōnika. Ka kori, kori ake ki tua rā. Nā, tēnā mōteatea, She wrote in 1967, he mokemoke rāua ko tana tāne i Tūrangi e noho ana. Ana, ka, ka tangi mai te ngākau o te kuia rā, ki te hoki mai ki te kāinga ki Ruātoki, ka titoa tana waiata. When I started completing masters and other evidence-based materials, I visited her at Tūrangi. And I just heard through word of mouth, ah, e tai, he kuia kai Tūrangi rā. Now, here's a link ki a kōrua. This is a real, um, real story, this one. Round about 1967, 1966, 67. Ka whakatūria New Zealand Broadcasting he whakataetae tuhi waiata. Ne? Now, uh, ka karangatia ngā iwi katoa o te motu. Tohunga. Noenoe Pēwhairangi, Wi Te Tauhua, James Henare, wai atu, wai atu, Tairāwhiti, Hunaara, wai atu. Kia titoa mai he waiata mō te whakataetae. Ne? Ā, ka tuhituhi nā tāngata nei. Ka tuhi i a rātou waiata. And this little old kuia, Kohine whakarua pōnika, Karanga rā, karanga rā, karanga rā, Aotea. E nā iwi o te motu e. Haere mai rā. Now she told me this story. Nāna i kōrero mai te kōrero nei ki a au. Taku haeretanga nei te kite i a ia. Ka mea mai ki a au, Oh, e tai, whakamā kē au taku winitanga. Ka kite au i te rārangi ingoa o nā tāngata tohunga. He aha rā i riro mai ai i a au? Now, i te wā i a Massey University, ka tūtaki au i a Wiremu Kerekere. Ara mai a Wiremu Kerekere ki Massey University. Ka mea mai ki a, you know e tai, because i tērā wā kua mōhio a ia, eh, koirā taku mahi, i roto i aku mahi rangahau. And I was, i te ako au wērā tikanga, wērā hītōria i roto i nā mahi akoranga reo, reo Pākehā, anthropology ki te whare wānana ki Massey. E ka hara mai a Hei ki Papaioea. Ka mea mai ki a, ah, kei whea koe, kei te pirangi au kia hui tāua. A, ka hui māua. And he told me, he says, you know, Tai, tētahi kuia o koutou, Kohine Ponika. Oh, mate katoa au te whakatakariri. I put my heart and soul into composing that waiata. I had won it. And Waihirere was taking everything in sight. And this kuia from Tūrangi won it. And then what he did was, ka kuhu ki roto i tana motuka. And he drove from Tūranganui-a-Kiwa, Waihirere, ki Tūrangi. Ka tae atu ki te kāinga o te kuia nei, pākōkō ki te kuaha. Ka huaki mai tana mokopuna i te kuaha, ka mea atu, āe, uh, koinei te kāinga o Kohine Pōnika? Ka tū mai a Kohine Pōnika, arā, i te muri o te whare, puta mai ki waho, ka titiro mai. Ka mea atu a Kohine, āe, koinei taku kāinga. Nā, i a rāua e tū wehe mai rā, nē, ka kite atu a Wiremu Kerekere i te kuia rā, ka titiro rāua ki a rāua, kātahi a Wiremu Kerekere ka kī, Karanga, karana, karana rā. Nē? Nā, ka hīkoi haere mai rāua. Kei te mahi haere mai rāua i nā ringaringa. They develop the actions of karanga rā of, they hadn't even met. Koirā e te wairua, the power that resonates i roto i ēnei taonga a tātou. And that kuia was telling me this. And then I went, Kāre anō kōrua i tūtaki? Kāo. Tūtaki rawa ake māua, kua mau i a māua nā rinarina, ka rūrū māua, ka tangi māua, ka kapu tī māua. All of those experiences, kōrua, uh, helped to shape uh, where I am. Um, the other, the other sort of defining moments were uh, i a au e mahi ana i nā mahi rangahau, kohikohi are roto o Te Urewera, ra, ra, ra. Um, I, I would come across people who would say to me, ah, he hoa, he tapu e nā mea. I never listened. And one my kaupapa, mahi a te mahi rea. Nā, i tētahi o mātou marae konei, Piripari, nā huia, tō, tō marae a Tamakaimoana, Piripari marae. Ka haramai te koroua nei, ko tana ingoa ko Te Aute Maipi. Ka haramai te koroua nei, ka mea mai ki a au, ah, ko koe a mea? Āe. E, anei, kei au ētahi tuhituhi. Kāre au e mōhio he aha. Engari he tuhituhi ēnei, e, ko taku mōhio a te poropiti o Mangopōhatu, nā Rua Kēnana. Atu i tērā kāre mātou e mōhio. And it was, it was written on the back of an envelope. Te, i roto noa iho i te tuhituhi ā-ringa nei. Ka homai e te koroua rā ki a, ā, ka hoki au ki Papaioea ki te mahi. Ia, i waku mahi i reira, i reira au e mahi ana ki te Kunena ki Pūrehuroa. Ana, haere atu ai au ki kona, ki te ako i a koutou i kona, i mua rawa atu. Nei kona ka tūtaki ahau te whānau Huata nei, rā atu, rā atu. Ozzy Huata? Wi Te Tau Huata, koinei a mātou mahi. I was the little boy whakarongo ana i ngā kōrero a ngā koroua. Ka mutu, I would challenge them, mate. A nō hea tēnā waiata? E ngā kata rātou. Now, what held me in good stead with them? Ka huri mai rātou ka kī mai, black, black, paraki. He aha koe ki a Tai Paraki? Oh, ko taku pāpā tēnā. That opened all the doors. It was Kahungunu at the time, eh, Crystal, kī tonu i te 28. I met Wi Te Tau Huata because of that connection to the 28 Māori Battalion. Eh, so, nā wērā mea katoa. So, in a way, I, I, I owe it to give back to the community that nurtured me. Nā koinei au e koa nei, that's why. Because it was your people too, te 28. Um, and, and tō mātou māmā i kuraina ki Hukarere. So this is the, the nurturing, I'm not even sure if you can call it nurturing, it just sort of got a slap across the face with it. um, now, back to Joe Te Maipi. Ka hoki au ki te kāinga ki Papaioea. I was a junior lecturer in the social anthropology Māori studies, tērā wā. So, i te wā e ako ana ahau i ngā tauira, I was doing midnight, midnight, midnight. Um, that's what drives you. Ne? There was something about the pakirehua o tēnei mea, o te auaha, o te manaaki, o te whakapūmau i ngā kōrero nei, that frigging will drive you. And even now, it's still driving me. Nothing is left un... Nā, ka oti i a au te, te wetewete i te waiata nei. E rua nā waiata. Hāngai ki a koe nā huia. Moe hori hori ai, taku moe i Mautini. Ne? Koina tētahi. And the other one was, Kāore te whakamā i ahau ki te taura whiu kāhu i kitea e ahu he karauna kingi. Nā, ko tērā, ko aua mōteatea e rua nā te poropiti i tuhi te wā i mau, mauheretia ia ki roto o Mautini. The 2nd to the 5th of April, Maungapōhatu was invaded. And Nā, Tamakaimoana suffered mai tērā wā tae noa mai nei. And I've written te pukapuka, the second book that I sent you, Crystal, contains the stories. Nā, kei konei anō tētahi o ngā pukapuka e, kua tuhi e hau. Uh, kia tūtakitaki tātou, but I can send you the PDFs, and it's called The Prophet's Lament, te tangi a te poropiti. Nā, Ka kite au ngā whakamārama o te waiata nei kāore te whakamā i ahau ki te taura whiuka. Ka haramai au ki te Waimana, kite i ngā pākeke. I think I was about 19. Uh, so if there was a party next door, Mōteatea would get shelved for a moment. and, it, and it's called interacting with the people. And then ka mea mai rātou kia, oh, what are you doing here? No, no, yeah, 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 no, no, yeah, pass it over here. That'll, that's part of the, the tools. It makes you humble and it makes you put you, it grounds you into that community. Ne? You know, that, that, that's what I would call perfect nurturing. Because all these mokopunas from Hukarere and Turakina will be floating around, you see. Nā, ka hoki mai au. Katahi au ka, ka, ka hoki atu ki roto o te Waimana. Ka haere atu au te kite e rua nā koroua. Ko, ka maumahara pea koe ki nā koroua nei, nā huia, uh, Hiakita, Rex Hiakita, me te karo um, Titoko. Pākeke wēnei. Ana, koinei nā matua, koinei ō mātou matua kēkē. Ka haere au te kite i a rāua. Ka kōrero atu au ki a rāua mō nā mōteatea nei. Hei, tēnā titiro i wēnei. Ka kī mai rāua ki a, Oh, arā kei Matahī e noho ana tētahi kuia. Ko te ingoa o te kuia nei ko Te Puhi Materoa Tatu. Nā, ko te kuia nei, uh, she was 14 years old when Maungapōhatu was invaded by the police. Our grandmother was 18 years old. Ne? Tō mātou kuia i reira i te rawa. She was there. 12 ra hoki nā wahine a te, a te poropiti. Nā, um, ka mea mai rāua ki a, me haere tātou ki Matahi, ka taraiwa atu mātou ki Matahi. Moe o kōrua, haere atu ki te whare o te kuia rā, kāre i te kāinga, ka haere atu ki te wharekai, i reira e noho ana. Nā, ko te ingoa o te kuia nei, ko Te Puhi Materoa Tatu. Koinei te kuia i tūkinotia i runga i te kiriata a Vincent Ward, Reign of the Children. Nē, kei te maumahara kōrua i nā kōrero e kī ana uh, Vincent Ward giving, presenting the narrative. This kuia, Te Puhi Tatu, had a curse on her. And right through that film, it reiterated the point he mākutu i runa i a ia. Um, I was in there for six hours e kōrero ana ki a rātou te kuia. Not once did I hear the word mākutu. And yet 30 years later, this film came out, uh, Reign of the Children. Nā, i Inarani māua ko taku wahine i tērā wā. I had an academic residency te Whare Wānanga o Cambridge. I was just, I, I had took three months to sharpen up the, te Tūhoe raupatu claims, arā atu, arā atu. So I was, I, ka haere au ki reira noho mai ai. Uh, uh, well, and check out the corner bars uh, i, i roto o Inarangi. and um, hoki mai māua 2000, 2007. Now this film, 2008, sorry. This film was global. E karangatia ana tōna pakirehua ki te ao whānui. So those were defining moments for me. Eh? And as a result of that mōteatea, it is now a mōteatea that we have enshrined into the Rua Kenana Pardon Act 2019. So it's just not a mōteatea about knowledge. It is now an act of parliament. Kāore te whakamā i ahau ki te taura. Um, uh, Tamakaimoana, uh, we were at the hearings, the, the, the readings and the hearings over the last 30, 40 years. And it was that mōteatea that drove the Crown to come to Maungapōhatu to apologise. The 9th of September 2017, and again, uh, the Royal Assent, which was the 21st of December 2019. Now, when the Governor General found out about this, she was working closely with um, uh, Puni Kōkiri and Tamati Olsen, beautiful guy. He was the facilitator for us. My role as part of that was to present the evidence of what had happened. And I used Mōteatea to drive the perspective home. We still can't believe it, that it is. Now, that act, uh, we've got a hui in, ah, here it is. Ara, this is the act now. Kei roto. This takes Mōteatea to a level of statutory, the application of the law is now behind the Mōteatea. Now, in a new chapter that I've written for Pukapuka called Te Kōti, um, 2017, 2018, Te Tira Whakaari and Te Papa Tongarewa hosted uh, Rua Ke, uh, Te Kōti symposiums. I was invited by uh, Lane Harvey, Rātauma, to present um, te, uh, kaupapa there. And I analysed using PowerPoint interactions, arā, to voice, rā, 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 uh, kāore te pō nei mōrikarika. Uh, one of the compositions that we presented, uh, ki mea. I only presented Pine Pine Te Kura, ne, arahi tērā, hei whakaaro mai. Um, so, Right throughout, e kōrua, mōteatea has become evidence-based. It is now the application of the law, ne? Customary and intellectual property rights. Now, there's a chapter that I've just finished writing on uh, Kaore Te Pō Nei Mōrikarika, uh, Te Kōti Arikirangi's 1883 composition. Um, well, I've analysed that waiata in terms of its legal framework as well, um, and its application for it. Um, and I've analysed the eyewitness accounts that he makes reference to ki roto i taua mea. Um, so, what I have endeavoured to do, e kōrua, is not just to make mōteatea uh, a, a heritage, uh, a platform. It's evidence-based. So there are eight parts that I discuss tēnei mea te mōteatea. Te mea tuatahi, it has its own philosophy. And by philosophy, I mean it has its own the meaning of life. Every mōteatea in the motu gives us all meaning and engages with us. Te mea tuarua, every mōteatea has a tikanga. He tikanga tōna. And te mea tuatoru, and Wayne and Joe Te Rito would have touched on this, evidence-based. Every kōrero that's there came from oral and written sources. And the power, the power of poetry. Now here's a statement ki a kōrua. One sentence. uh, ki ahau nei, mōteatea is about the reconstruction of a community and the power of poetry. Just one sentence like that, ne? So, wā koutou mōteatea kei roto o Kahungunu, nā hui a Wāteatea mōteatea, nā mōteatea a Wayne Ngata, o roto o Ngāti Hauiti, ne? Uh, nā, uh, nā mahi a Joe Te Rito. And if you put that statement beside it, ne? Ne? Kotahi noa iho te kōrero. The reconstruction. We have spent the last 100 years reconstructing ourselves. And a comma through the power of poetry. That's what mōteatea is. That's, that's what it is, uh, uh, Crystal Nahuia. The fourth part about mōteatea, it's intergenerational. It has an effect and it spans the discovery of experience, knowledge, and this is the last word here, scholarship. It is a scholarship, scholarly piece of writing. I will, I will put that across now. Te wā i, i kauhau ai tātou ki te hui reo, um, uh, when I finished telling jokes, I, I started to talk about the scholarship. Now, that scholarship came from Witi, um, Tamihana Huata. And the scholarship came from Te Koti. It was a gentleman's agreement. That is the recognition of what scholars do. They respected the integrity and the purpose and the autonomy of what they both, both stood for. That is what Mōteatea is. The other part of Mōteatea kōrua is about empowering the people. Ne? Um, I have a responsibility to give back to the community because it was those communities that nurtured me uh, to get me where I am now. Now, if I leave aside all the qualifications, leave those over there, and that's all done. But what is more responsible to me is the nurturing that I was very lucky to receive Mairuna Kiraro. I cannot remember, I cannot remember someone say, ah, e hoa, waiho tēnā. It was like this, ah, e tai, he ataahua ngā kōrero mō tēnei mōteatea. Anei, māhau hei rangahau ngā kōrero. Now, ahakoa tūtaki au i ētahi o tōku reanga, e kī mai ana ki au, oh, te mea, te mea, te mea, te mea. As a researcher, mahia te kaupapa. Mahia te kaupapa. Nā, te Poia Hērangi, te kōrero a Poia, te Poia Hērangi e kī rā, eh, mahia te, mahia ngā painga mō te iwi. That drives a lot of the work that I do. And not just the iwi, but individuals or anyone really. Um, ahakoa ko wai. Nā, uh, te mea a muri atu i te empowering kōrua, leadership. Whakapūmautanga o tēnei mea o te, te ārahi. Kei te mōhio kōrua, a mōteatea is about leadership. Now, the leader has to look at that mōteatea and ask those questions. He aha i pēnei ai? What's the reason for the composition? What's the spiritual aspect of it? What do the words mean? He aha ngā kupu mata naronaro kei roto i te mōteatea? And sometimes you can't sleep. Nā te mea, um, you as an individual have to find it yourself. Because anei ki te kōrero nā. Ka haere koe ki te kōrero atu ki te tangata kua titiro mai ki a koe, ka mea mai ki a, wow, what are you smoking? Ērā momo kōrero. Nā, maumahara ahau i te wā i au at Massey University. I had a paper called He Tau Māori Poetry. Ka mutu taku ako i ngā Māori rā i te mōteatea, ka haramai, ka tū tētahi o ngā tauira i roto i te, te rūma ako. E, Pirangi, he pātai tāku ki a koe. Ā, huri katoa ngā tāngata, titiro ki te tangata nei, ka mea ki a, bro, what are you smoking? Māmā noa iho te whakautu. Ah, bro, I'm smoking the good words. Now, you know, even for that type of question, kareu i whakaiti i a ia. Ne? You work with the people. It's humbling. If, as a, as a mōteatea practitioner, if you can connect with those people and not show disdain mō rātou whakaaro, you've got them. Now that tauira became a brilliant teacher and he teaches poetry now. With the odd wacky backy, I suspect. Um, so, tērā mōteatea nei, just coming, coming forward i nāianei, where am I i nāianei? um, te nuinga o aku mahi, he tuhituhi, he whakamārama i ngā kōrero kua kohi e ahau i roto i ngā tau nei. Mai ka tae mai au ki Awanuiārani 2014, I've produced 18 publications. Um, koinei tā mātou pānui, we hosted the Rua Kenana Symposium, Reflections of His Life and Legacy. Now, you know, pātai mara, ara. Māku e tuku atu tēnei ki a kōrua. Ara. Nā, pātai mara, ko ngā kaikōrero katoa, I call them all keynote, keynote speakers. E, tāngata marae noa iho. But they have never been part of a symposium. If I had gone to ngā whare wānanga Pākehā nei, none of them would be on here. And empowering the people. So, the chairman, the chairman of the marae, uh, they, um, I'm the president of the mongrel mob. No, so, yes, I know. But you're also part of the whakapapa o Ruakera. Um, uh, what am I going to say? Well, we'll be ready. So you train them up. um, te nui nō rātou pērā katoa. But the other part too, kōrua, was I had PhD students as part of this. I've got eight PhD students who are all Tamakaimoana whakapapa. And each part, each one of them is taking a piece o ngā kōrero o Rua Kēnana, ngā kupu whakaari, ngā mōteatea, ngā karakia, arā atu, arā atu. We've established a research unit. And just this week on Monday, this Monday, we will be launching 2021-2031 the Rua Kēnana strategy um, research, emerging research uh, strategy. So we're, and this is all part of restoring e whakahoki mai i te mana o te koroua me ana uri whakaheke. Um, I'm targeting uh, our people in our communities who don't have a formal qualification. And that's when I use my qualification to push the rules and regulations aside, which is what I did at Massey. um, It's, it's, it's not new, but it needs to be recognized. Ne? Um, uh, one of the, uh, one of the, now, sorry, just coming back to, so leadership is the other part. The other part is continuous learning. You start hitting the key points about mōteatea, you'll never find the end point. Te nui o ngā kōrero. There is no end point. The only end point is when you run out of ideas. And when you come to Awanuiarangi and enroll with a PhD with me, we'll find the ideas. We will not stop. I ruri te tītī e tangi haere ana i. He Reo Tawhito, a podcast from Sound Centre for New Zealand Music, Toi Te Ara Pūoru, presented by me, Crystal Edwards, with today's guest, Dr. Taiarahia Black. Thanks to series producers Tony Huata and Roger Smith. Sound engineer Phil Brownlee. Research Dr. Te Ahukaramū Charles Royal. Production assistance from Ngā Huia Maniapoto, Kelly Mata, Jonathan Engel and Nina Lesperance. Marketing Leone Fenter and executive producer Diana Marsh. Special thanks to Dr. Taiarahia Black, Te Kooti Arikirangi Te Turuki and Tūmeke FM for Kāore Te Pō Nei. E mihi ki te kapua, Ngāi Tūhoe and Dame Hinewehi Mohi for Engari Te Tīti. Thanks to Adrian Wagner and Te Upoko o Te Ika. Thanks to Creative New Zealand for providing the funding to make this podcast series. And thank you for listening. To hear or find out more about this podcast or for more information about the music of Aotearoa New Zealand, go to sounds.org.nz. That's S O U N Z. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. That was the first part of a two-part podcast. Toi te ara pūoru, Sounds.